vuestra licencia. Soberano Señor sacramentado. Gracias, Jesús, por quedarte con nosotros. Gracias por tu ayuda y por la luz que nos das a pesar de los pesares y las dificultades que siempre están en nuestras vidas. Sabemos que nos proteges. Sabemos y pedimos por España, por la Iglesia, por el mundo entero, por tantas necesidades que hay ahora. Queremos adorarte y pedirte perdón y reparación por no escuchar. Ayúdanos a responder con más generosidad. Tú compartiste nuestra vida humana, alegrías y penas, y sin acusarnos por amor. Cargaste con la responsabilidad de nuestras culpas para redimirnos. Ayúdanos a seguir tu ejemplo desde nuestra situación de pecadores redimidos. Ante ti, Señor, nos sentimos sinceramente responsables de un mundo al que pertenecemos, que estamos contribuyendo a forjar, y no vamos a abandonar, ni vamos a bajar la guardia, ni vamos a dejarnos llevar de desesperanza, ni tampoco de una desesperación total, la frustración total. Eso no es cristiano y no es tu luz ni tu evangelio. Con este mundo estamos comprometidos especialmente por tu amor, pues avergonzados de nuestras obras, fruto del olvido o rechazo culpable de tus enseñanzas, te pedimos perdón y ayuda. A la Santísima Virgen nos encomendamos para que nos renueve la esperanza. Ella es nuestra esperanza. Y para que pongamos nuestro corazón en el Señor y no perdamos nunca la seguridad de que Dios puede más, Dios sabe más, Dios proveerá a todos los problemas que tenemos. Que San José nos ayude a ser fuertes, a ser firmes, a caminar siempre hacia el cielo.
Oremos, oh Dios, que en este sacramento admirable nos dejaste el memorial de tu pasión. Te pedimos que nos concedas venerar de tal modo los sagrados misterios de tu cuerpo y de tu sangre, que experimentemos constantemente en nosotros el fruto de tu redención. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Os doy la bendición. Bendito sea Dios, bendito sea su santo nombre, bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea el nombre de Jesús, bendito sea su sacratísimo corazón. Bendita sea su preciosísima sangre. Bendito sea Jesús en el Santísimo Sacramento del altar. Bendito sea el Espíritu Santo, Paráclito. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita sea su Santa e Inmaculada Concepción. Bendita sea su gloriosa Asunción. Bendito sea el nombre de María, Virgen y Madre. Bendito sea San José, su castísimo esposo. Bendito sea Dios en sus ángeles y en sus santos. Amén. Dios puede más, Dios sabe más, Dios proveerá y nos protegerá siempre. No lo dudéis. Hostia pura, hostia santa, hostia immaculata, sea et por siempre, bendita y el ángel del Señor anunció a María. Y concibió por obra y gracia del Espíritu Santo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. He aquí la esclava del Señor. Hágase en mí, según tu palabra.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Y el Verbo de Dios se hizo carne y habitó entre nosotros. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Derrama, Señor, tu gracia sobre nosotros, que por el anuncio del ángel hemos conocido la encarnación de tu Hijo, para que lleguemos por su pasión y su cruz a la gloria de la resurrección, por Jesucristo nuestro Señor. Amén.